Hello, muoz-doic ih hnoi เจ็ด เดือน เดือน 6 วันที่ 5 2025. Ih hnoi Thursday, วันพฤหัส เดือน 6 วันที่ 5 2025 oc. Yie auv gorngv ninh haiz ngorc haic se ninh oix nyanc deix wuov ngongh mbuoqc, ngongh mbuoqc oc. Aengx gaatv deix ngongh mbuoqc daaih. Lauh tiuv jienv lai-hnaangx nyanc oc. Mbuo zoux tiuv lai-hnaangx nyanc naaic haiz mv kuv. Naaiv. Jangx gaengh. Naaiv yie nyutc wuom mbueix daaih yie luqv hnangv oc. Yie maiv wuonh nyei. Wuonh liuz naaic yaac mba'mau haiz yotc yotc nyei. Mv hiuv duqv naaiv. Muoz-doic aac, mbuo mienh naaiv cuotv seix daaih yiem naaiv lungh ndiev haih gorngv waac, haih hiuv duqv sou nzaangc, haih mingh haih daaih, haih lorz nyanc lorz hopv liuz aeqv, daaih nzauh aqv. Nzauh taux mbuo dorng jienv jaax daaih aengx nzauh aqv. Maiv yietc hnoi maiv yietc zoux haaix nyungc yaac maaih haaix nyungc nyei nzauh. Zoux haaix nyungc nzauh, nzauh naaic weic laaix mbuo dorng jaax daaih liuz mbuo mv haih lorz mv duqv zinh nyaanh longc. สำคัญ jiex dongh naaic zinh nyaanh aqv. Jiex mingh nzauh mbuo hngongx haih hoqc mv duqv sou nzaangc guai daaih nor ziouc maaih ปัญหา bun mbuo aqv, kouv aqv. Hnangv naaic nor lorqc. Ziouc dingc seix zaangc lungh ndiev haaix dauh yaac oix njien-youh nyei. Mbuo mienh naaiv oc. Zoux haaix nyungc mbuo mienh naaiv maaih zei maaih naanc kuonx hnyouv haic wuov. Yie naaiv yie maaih deix norm baengc, yie gorngv lauh haic aqv, yie mv gorngv oc. Maaih norm baengc yie benx normh mbui daaih. Zanc naaiv nor normh mbui daaih naaic, mbui mbiorqc bung. Mbui mbiorqc bung daaih liuz aeqv, zoux mingh zaaix bung. Aengx mbui zorqv zaaix bun zoux waaic aqv. Muangx mv haiz nyungc aqv. Gorngv mienh yiem go gorngv naaic muangx mv haiz oc. Mienh yiem fatv naaic gorngv nor se haiz nyei. Mienh yiem go gorngv nor mbuo daaih mv haiz deix nyungc daaih laaix gorngv mienh, duqv mienh gorngv nyungc nor. Mienh mv hiuv duqv nor, mienh laaic mbuo zoux maux nor. Zien-zien mbuo mv zeiz hnangv nor oc, mbuo mienh aah. Mv zeiz zoux maux ganh. Hnangv mienh gorngv nor, maaih norm baengc daaih hoic jienv mbuo, yie nyei seix daaih hnangv nor, mv njien-youh. Muangx nyungc mbuo muangx maiv haiz. Haiz deix mv haiz deix, duqv mienh gorngv nyungc mv hiuv, kuonx hnyouv nyei. Bueix jienv mienh gorngv fatv nor haiz hnangv oc. Bueix jienv soux bungx TV lo haaix mangc, oix zuqc bungx taux 20 lengh se daaih muangx duqv haiz. Nzunc nor mbuo muangx duqv haiz nor, auv gorngv mbui haic aqv. Nzunc nor, mbuo mienh naaiv nzauh nyei, mbuo muoz-doic maiv haaix dauh hnangv yie fai. Yie naaiv gengh maaih dorngx lamh nzauh camv haic nyei. Haaix nyungc yaac haih zoux gox aqv. Lorz zinh lorz nyaanh, yie jauv yaac daaih lorz daaih ธรรมดา hnangv, haih hnamv mienh wuov lorz daaih gorngv maaih gaux longc fai ni hnangv nor ni, yaac mv haih. Mbuo daaih hngongx liuz daaih lorz duqv ziex nongc mbu'ziex, dongh mv dungx maaih baengc hnangv nor. Ih zanc naaiv yie laengz maaih norm baengc daaih oc. Gorngv taux haaix dauh haiz liuz, haaix dauh haiz liuz norm mbui hnangv yie nor fin nor, mbuo maaih nyungc ndie nyanc duqv longx fai haaix dauh haih zorc duqv longx norm baengc nor, mbuo mbuox yie oc, muoz-doic aac, mbuox yie, maaih ndie maaih hnyouv naaic mbu'ziex ndongc jaax yie maaiz nyanc aqv. Yie maaiz daaih nyanc mangc gaax. Gorngv taux bun mbuo muoz-doic duqv hiuv, duqv haiz gorngv yie nyei baengc, nyei nyungc se maiv hnyouv kuonx nyei hnyouv lorqc. Yiem norm mbui naaic kuonx nyei hnyouv diex. Lungh muonz nor duqv lungh njang, lungh njang nor duqv hmuangx, kuonx mbuo hnyouv. Laaix mbuo yietv njormh liuz nor, sekv daaih yaac maiv haiz aqv. Nyei daaih nor haiz mbui aqv. Haiz mbui nzi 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 nzengc nzengc, nzi nzi nzengc nzengc hnangv nor. Gaengh gueiv nor heuc nor oc. Mv hiuv duqv niaa, mbuo muoz-doic aac, kuonx hnyouv diex. Tov zuiz, yie naaiv mingh buangh zuqc mienh muoz, mbuo haaix dauh duqv haiz liuz yie nyei norm video, yie gorngv naaiv oc, dinh hnoi mbuo buatc yie mbuo gorngv waac naaic haiz yie mv dau mbuo fai nor, baeng wuov yie maiv haiz. Oix zuqc gorngv waac hlo nyei bun yie daaih haiz. Mv zeiz gorngv yie mv oix dau, zoux maux mv zeiz, mbuo daaih waaic aqv. Gorngv gengh norm ndung laeh yaac maiv zeiz ndung nyei, mienh fatv deix gorngv yaac haiz nyei. Gorngv hnangv norm ndung nor, yiem go yaac mv haiz, taux fatv deix yaac mv haiz oc. Norm ndung naaic yaac mv zeiz norm ndung. Mingh lorz jaax-mouz nyei ga'naaiv dangh jienv naaic, mbui dingc aqv, aengx domh mbui, mbui ganh nyungc, jiuv zuqc nyungc mbui aengv mbuo nor da'mborqv daaih haiz nyingh nyingh nyei, mv nor duqv haiz qomc qomc qauv qauv nyei guon gaengh naaic haiz nzengc. Cuotv deix mienh gorngv waac naaic haiz mv nqaengc nyei aqv. Muoz-doic aac, haaix nyungc seix nzengc aqv. Nzauh nyei, yie nyei seix naaiv yaac gox aqv, binx aqv. Maaih nyungc ndie ei duqv mbuo norm-norm longx ninh daaih zuqc binc. Yiem haaix hnoi funx haaix hnoi, haaix hnyangx jiex hnyangx orqc, daaih hnangv nor orqc. Mv zuqc yie lorz ga'naaiv ndaang daaih an daaih nyei ngongh, ngongh mbuox.